akon pagpabaskog kaninyo. May ka la ito? O, kumbaga, ada na hi Ginoo an tanan, hin-o pa man ato, hain pa man kita mapakadto? Mabiling pa kita hin iba, waray na gud ano. O. Pero, amo lagi niya, an puhunan naton is pagtuo. Amo ito, bantayan gud naton an aton pagtuo. Bantayan gud naton an aton pagsarig han aton Ginoo, iton mga lipat-lipat ba't kaaway ba? Iton mga, an gingagamit iton hiya para pag-discourage sa aton, sister, ano. Damo nababatian naton istorya, mga negative ba? Damo naton nababatian. Na kun aton ngani iton hiya tagdon, ito na mga negatibo na mga kuan, maiipon ito ha aton kasingkasing. Amen. Ikaiha, an aadi na ha aton kasingkasing, negative na an nagawas. Tuod. Pero kun aton kusgan an aton loob, mahugot kita, kumbaga mahugot ba kita hin lakas, mahugot kita hin kusog, pinaagi han pulong han aton Ginoo. Diri kita papabayaan han aton Ginoo. Di ba, sister, an ginkanta kanina na sing na, "Ania ako sa imong tiilan," di ba? "Patalinghugi, O Diyos." Ito niya na kanta, prayer ito. Tinuod ito niya na prayer han usa ka pastor. An ito na pastor, hi Pastor Joseph Daguyo, didto ha Mindanao. An iya iton asawa nasakit. An iya sakit an iya asawa, waray na hiya makakalakat, waray na makakabuhat an iya asawa. So, an iya ginbuhat, nag-ampo hiya ha Ginoo. Ito na lyrics, an lyrics ito na, "Ania ako," amo ito na iya prayer. Kaupay an iya asawa, naulian an iya asawa, nakalakat na, ginhimo niya na kanta kay singer man adto hiya, ginhimo liwat niya na kaurusa ta iton ha pagpangalagad sa Ginoo. Ginhimo niya na kanta, amo ito niya na gin-record, amo ito na naabot gihapon dinhi na kataon. "Ania ako, ikaw ang akong dalangpanan." Wala? Kay tinuod man, kay amo man gud an realidad na nahitabo ha iya kinabuhi na may-ada iya problema, grabe na problema, pero tungod kay an iya pagsarig, adto gud man la han aton Ginoo, ginbuligan niya an aton Ginoo. So, kinahanglan mahugot kita or makuha kita hin kusog, dida gud ha Ginoo. Amen. Kay diri man sidngon na kuan, pero maaram naman kita na an mga tawo na nakapalibot ha aton, labi na kun diri magtotoo ha Ginoo, iba gud an ira tinatawag na mga, ay, ira tayo. So, amo ito hiya na, utrohon nakon. Siring pa ni Apostol Pedro, na kinahanglan kita, umato kita han aton kaaway, na amo hi Satanas, pinaagi han aton pagtuo dida han aton Ginoo. Di ba? Magpakarig-on kita.